Baa, baa. Up. Ndak mau iduik doh. Ndak mau iduik doh. Ndak. Minyak kucang banyak ah. Banyak. Banyak. Ha, kebetulan ambo kalau soal motor ke motor ko 20 tahun ambo di bidang itu. Jadi apa? Ah. Tolong, Pak. Kalau iko ko, ah, lah, mode kan. Takan iko. Ya. Ah, kan bunyi tu. Ya. Ah, takan ko ah. Ah. Oh. Kan ah, tu, caliak. Ah. Ah, sudah. Ah. Ah, saya, Pak. Aku saya, Pak. Makasih banyak, Pak. Yuk. Ya, Pak. Yuk. Ya. Ama tu dah, Pak. Manolong urang dalam kasusahan ko. Honda dah, tadi nampak je. Honda warna putiah tadi. Ah, kebetulan iyo ambo berpengalaman lah dalam motor ke motor ko. Tadi kan ndak iduik, ambo iduikan tadi. Iyo, Honda putiah tu. Ondeh, kanai maliang mo, maliang tu mah. Maliang tu. Hah? Maliang? Iyolah dah. Wak maliang tatolong dek wak tadi. Badoso wak tu. Tapi wak tujuan elok je. Tatolong dek wak maliang.